Khulumkha, hambai. 14 tarikh o to sara Tripura, Tiprasa Accord rokni implement wngya wngwi, abo borok aro teisa andolon khaina hwnmani aboni twi aini bwswk jotilota tong ba bwtwi tong. Borok bo bahai kha bahai khaina tongkha aboni twi nono kisa lukurokno sina bagwi ang muchungma tako. Oh. Khna di o jaga o. Borok tabuk je nukha Tipra Mothani miya boni chairman Royal Sion Pradyut Kishore tei je ADC ni borom gwnang chairman boni mangpili gwnang khe borok kaisa press conference khlaikha, ha? 14 tarik, tini to 11 tarik ble. 14 tarik o borok sara Tripura block o deputation nani Tripura Accord no implement khaina hwnmani. Khe abo kaisa je chini borok rok thani ang kaisa sirina muchung tako, bujikha? O accord borok already ang to agino sepeka o accord abo wngkha kunu kisu kwrwi, yaphang kwrwi, yarwng kwrwi. Ha? Hingke borok just chini Tiprasa thoki wng samani a somoi to borok rok ano onek no hamya bang 60-70% hamya sahorkha. Kok bujikha? Ang tak sana khe lukurokno khasina nango. Chwng je chini dophani problem no ba chini dophani jwngjal no omo hai khe leader hwnwi Rajporibar ni neta hwnwi thwngwi chengra khlaiwi je Tiprasa ta lengrimani, ha? Obo belai kheno chini thani chini Tiprasa leader wng thani abo negative, bobisot bo negative. Chini jono jara sadharon followers rok, borok to teibo saimaya ba borokno ichha twi khe o aming ba thwngo singjo ba lengo hwnma hai lengri toni mas khlaijago, bujikha? Tamni tabuk bong Tiprasa Accord o bong aro agibo mojbut kwrwi. Bong na bo tabuk oni kok borok andolon khaiwi jeswk no bul thwi lekha phathang lekha jeswk phano o accord ni bikti khlaiwi. Borok onek negative point tongo. Bobo hai negative male ek number hwnkhe borokni a joto last o swijak tongo je Tipra Motha party method author borokni je o Tipra, ha? A party bai borok tei kuno bongni associated organization, student organization phangthun, bwrwini organization phangthun, ba sikla organization phangthun, ba employees organization phangthun, tei borok kuno movement khai mali abo hai khe borok boni stakeholder ni borok swijak aro English word bai, bujikha? Bo jaga abo? Orthat borokni je o Tiprasa Accord 2 tarik March wngmani. Oh. Eka ebongni accord o to kosom kwrwi ang to puila sarikha, bong abo kichu kwrwi, bong abo Tiprasa rokno thokena si. Mainly kai tabuk abono kok yaphangno nwng mankha, kai nini aro o Selsa Raja ni kaisa je gomani abono khwnari khe chini borok rok kisa sai seng tongmai khe Raja, Raja, Raja hinwi gonotontro o je bebe chini borok rokno lama kore tongma abono swrai swrai to. Ang abo saka bolte no je Raj poribar ni birude ba Raja ni birude ya. Kintu tabuk bo Raja ni bumung nawi je Tiprasa rokno lama korori tonmani obono swrai swrai songsodon khai nangnai, bujikha? Wngkha kaisa chera khna chini dophano hamjagwi phainai, dophani samungni bagwi chwng oi oi wngwi phainai je mansak chwng bwihai montri MLA wngna bagwi naharmung kwrwi chini naharmung khai o Tiprasani jwngjal, ani jwngjal, ani jwngjal, Tiprasani jwngjal chini o ha-o phatar hani je chaya lamotwi phaijak tabuk bo borok Bharatni hakotorni kerong raida o article kaibani simi kaisini jora porikha khai, orthat kaiba kaido kaisini no porikha khai. Borok tabuk bo hani kono soibar amendment wngmani kono o Tripura ni je o nagorik no bagwi o wanjwi rok ta mukhyamantri chai tongnai rok, akorok phano MLA chainai, montri chanai rok kaisa phano Bharatni Songbidanni article part 2, article 5 to 11 kono dino Tripura ni bagwi use khaijak ko, bujikha? Hingkhe tini je abo hai khe abono twi se andolon khaina bagwi ang sob somoi sai tongmani, hingkhe tabuk o andolon no bondo khlai khe ek somoi sabo NC Debbarma borok separate state ni sanwi borok abono kaisa chini andolon kha. Ang 2013 ni simi omono chesta khlaima hajaro songothon, keno ei songothon utpoti ni ang 16 March o 72 jona khai Kaintaka borok Boisak Debbarma nogo chwng committee khaui Budhiraj Debbarma tabuk bono TSP borok thangma nukha. Retired DSP bono president, ang general secretary khai tei o je Chito Victor Sangma khai tei kwbangma bumung tong salia ta, bujikha? Amaka chwng Tripura Restoration Organization party khai phuru abono sabo kebeng kha ek number hwnkha khe mane chini borokno abo leader rok misguide khlaiwi je separate state no chini mannai ebong abono chini rokha kobos ostitoni hinwi tini gumra hinwi bai himani English khai koto mislead khlaiwi dophani naharmungno mislead khlaiwi borok aphuru bo haino hai chwng hai borok rok chini je uansukmano borok divert khlai kha. Hwnkhe tabuk ang sanai ma khe mosi. Aboni pore chwng pha khlai chini nasing tongmani haino hai teisa phaiwi je Royal CM Pradyot ji, chini Pradyot ji phai haino hai borok rokno Greater Tipraland khik phaidi, sudi phaidi, chara bera sikhogwi kapwi natok motion action drama reels khlaiwi Tiprasa rok phunukha je o Tiprasa bini darai no wngsene bono masiha hwnwi tabuk masa musukai bono kari tei kunu leader kwrwi so. Chini borok tabuk susikito ya, tabuk ordho sikito, tabuk kuno dino nijini odhikar twi bo siya. Ang aboni bagwi o jora o sano tabuk je Tipra Motha Party 14 tarikh o je omo hai khe je borok lead khai tongmani borok omo sompurno bhabe borokni mo o bongni angkono bongni je o je accord no abono borok takhai onno bhabe budi khlaiwi Tiprasa rokno haino jwngjal kobor swnam tongna bagwi naima se. O andolon bo wngno wngya phiya ba omo just ekta kisa misa Amit Shah rok Tripura phaiwi ba kuno montri da central ni phaiwi swkalai riphai no hoga tura intezar koro hwnka kai no abo bondo wng thangano. Hwnkhe ta Tiprasa rokno omo hai khe hoi hoi khe kaisa ahaino bwkhano muthungwi tongo hwnwi kokborok hwnma khai just dil jala ke raha hai aswk se Hindi bai khai tei mungsa ya ro o. O je Tripura, obo je tabuk je 14 tarik khan saman Tripura Accord ni abo sampurno bhabe abo kuno document, kuno lawful ar kuno kichu kwrwi. Ang age bo saka abo wngkhai Batpar Accord. Ha, Tiprasa no thakowi Batpar Accord. Engkhe aro Kola Pata, engkhe Sudip Barman saka Kola Pata, tai engkhe advocate je Purushottam Rai Barman, senior advocate bo saka, khela khela hinwi, cherai rok thwngmani hinwi, hadlwi bai thwngmani hinwi. Engkhe abono ang sanai ma khe, je abo bo chini borok rok hai khe andolon rogo ongkhorwi raja, raja, raja hinwi bono joto khaini tongmani ulo sese meso. Bo jekha bono Tiprasa dele dele rangnai bo. Bo dhormo twi phan Tiprasa, Tiprasa tanglai nai abo apa jora khai abo tongwi tongkha praino prostut. Engkhe tai kaisa engkhe bo omo hai khe nangkhai bo wanjwi Tiprasa ba danga phlangwi phano Tiprasa no khoi khoti khainani abo hai bini je rajniti ni bini chebe je tabuk chal chokro. Bo tini Na, sir. Norok wansuk, jonogon bo wansugwi naidi khwnadi. Chesta tongnai rang sao no. Jonogon bo wansugwi nwnglo swngdi. Jonogon bo wansuk tun. Borok tabuk government, Tripura state government, central government bong yago tongo. Borok ni aro montri sabha o tongo borok. Borok to alliance party. Hingkhe borok tini borok ni je borok saka chwng jokhon Tiprasa Accord khai phaikha borok aphuru Bijoy Utsav khlailaiwi borok saka tamnai Tiprasa Accord chwng kisu din ni bisingo no kaisa monitoring committee khanai, o committee ni bisingtwi bebak je wngkha mani chini Tiprasa no odhikar manthang sana 100% hinwi bo guarantee release khai tongle. Eka omo hai thok ba saite chini Tiprasa rok ang o jora o nong media bai bisingtwi ta kiridi. Obo nini media to kun dos kwrwi ang si bebak o kok sao. Omono je kunu borok challenge khlai abak ani phirok thun. Ang sao omo hai andolon rogo ongkhaiwi tabuk bono. Nwng raja phano chwng nono nangya, tamni hwnkhe nwng jodi Tiprasa no omo hai khe thwngkai hinwi Tiprasa rok sisa sito nang, aboni bagwi se Tiprasa rokno o 14 tarik ongko o borokni je program ko o borok je dakokma o kuno sadharon Tipra Motha khaina takhuk bukhuk ang koinai nini media bisingtwi nwng obono awai khlai di. Borok nokni takhuk dolthun bo jaisa ba sachung borok mangni mak samlai tongthun. Tamni hwnkhe obo bai kichu na kwrwi bongno omo bai jodi kuno kichu gola guli koklai bongni oro kuno aino thangwi banchina lama kwrwi. Ar bongni o agreement twi High Court o thanani, jekono court o thanani, Supreme Court o thanani kuno abo kwrwi, oro ang agi sarika yaphang na ba onek bar saka. Bongni abo wngkha ekta chela khela hinwi je saman kok, bailo khela saman kok, cherai bwsa rok tongma hai je nok tangma hai, kichu kwrwi. Omo hai khe bini ang last o paithak ang kok kwlai nang abo kok swngna ang last o kok sanaio. Bini je issue, bo hai borok dobak mwlang hinwi ang saso, tangwi dobak mwlang khe bo ano bono se uttor, ang bono direct bo sao. Sabono hwnkhe je Tipra Motha joto leader no ang tei kebo no hamya se Tipra Motha leader tei ke bekti no ang bong aro kono president ta tongnai no ei je BK Rangkhol sahab ba tini Da Jagadish ba tei kuni leader ang masa phano hamya ya, Animesh kaisa phano hamya ya, aro Ranjit Debbarma kebo no ang hamya. Tamni khe bini o bo kha bo sachung bini musungmani bono aswk dikha aswk bwsa bwsa khe bono last kok khai rajtontro Tiprasa ni bisingo Tipra Motha o rajtontro ni je sorojontro chai tongkha, kintu bo Tiprasa ni bagwi dongso khaina bagwi yang khe Biplab Deb ni khel khela bai se choli tongo, Biplab Deb ni kok bai se bo Tipra Motha khao, anthani joto proman tongo. Jodi nangkha abono nwng ba wai khaimano, ang nono tabuk rihorno Biplab Deb soyong saka je ang se bono Congress ni sabhapati Congress yakarwi omo hai khlaio. Hwnkhe bo abo bini dabi tamo khe puila sa Greater Tipraland sara kuno compromise kwrwi. Ang pore wng thangkha tamni hwnkhe interlocutor, ulo khe saka constitutional solution, ang pore khe kuch na kuch, amo pore khai mungsa khe mungsa, mane khe kuch na kuch mungsa mungsa bole, aboni pore khe usang khe tamni saka bole, O thangkhai nukha, 25ta assembly seat chwng ma khlainai. Tei thuruksa samung mwswk hinwi sabo sabo khlai, borok khai 25ta ST khaina samani. O 25ta assembly seat sana hwnmani dabi khaina rok samani bini abo kunu logic bo kwrwi, legal bo kwrwi, abo bo Bangladesh ni dalal khai bo abo nangkha abo hai khe chini borok no jekhai phano thwng tongma se. Chini Tiprasa rokni asol odhikar khe 1900 jodi ono 51 sonni jonosongkha puila Bharat o, Bharat o hamma pore census ma pore refugee ni songkha je Tripura hapjak, anthane sorkari babe refugee rok tongo. O refugee bad riwi rikha hwnkhe chwng 52 ta seat khlaio 60 ta o. Eko 1941 ni chwng songkha khlai bo chwng wngkha khlaio. Tamni eko Assam o chwng srai srai chwngno abo majority. 31 ni kok sakha chwng 70% teibo chwng mano chwng. Eko aboni bagwino tabuk agi thuruksa se kwbang yang wanjwi rok, Hindu wanjwi a somoi 20,000 se pungya. 1941 rogo. Hwnkhe chini omo hai khe je Bangladesh ni phainai borok bai joma khe bo Tiprasa no oyang khe uyang, uyang khe uyang khe chengra hai koita bini dabi daba issue bini je kokhai change khlai kha oborok Tiprasa no ang nini media ni bisingtwi se naio nwng omono kisa tini ni bisingo no awai khe ridi. Hwnkhe tabuk ang nini thani se nai tei nini tamo tamo tei swngna tongo ang je sama bisingo clarify khlaina bagwi. Sir, nwng tasing je samani bo je Hindu Muslim ya khe wansa Tiprasa tanlai rinai hin je samani. Phiya ba bubagra le sai tongo bo bar bar no bini social media ni bising twi ya khe press media ni bising twi bo sao je ang kunu Bangali ni birudde ya, kunu Hindu Muslim ni birudde ya, kunu dhormo no twi ani kunu wngkok kwrwi, mane tamnai, apoti kwrwi. Hwnkhe nwng bo angle twi, nwng le bo angle twi sai tong je bo danga phanang langnai, yakba wansa Tiprasa tanlai rinai, yakba dhormo no twi walai suklai khainai hinwi. Nwng Tripura o Tipra Motha tei BJP wngmani swkang kuno somoyo Khristan ni birudde andolon wngkha, ba Musolman ni birudde andolon wngkha hinwi nwng abo hai khe age CPM, dirgo Congress 35 bosor, tei CPM 35 bosor, chalokmani jorao nwng nukna ba itihas tikhlai rwi mano kwrwi. Kintu tabuk jokhon bo omo hai jora sakha, tei tini Pradyot Kishore jokhon netritwo phaikha, bo BJP, RSS bai bising bising jogajog khlai bo masong rok. Even ang nono usang sakha ble, ang samani nwng bai 7 tarik malaikha, hoite nwng no news miya wngkok khlaikha. 8 tarik no aro nwng koi tongwi aro Christian prochar rokno thangwi bokhorok phatiro bulaikha. Abo ang no samani abo 100% bo khlaina langnai. Nangkha wansa Tiprasa no tanaiwi Tiprasa ni somaj no bongo khlaina tamni khe bo yang wansa o thang sai tongo, ang wansa rok Tiprasa rok jotono kwthar tongnai. Kintu yang Tiprasa no khe thangwi uskani mulo rwagwi buma bo mai kheno twi duo 80 son dang nai swkang uskani ri kwlangwi. Omo hai khe thang khar tongkha, omo aswk kok khe sama kwrwi yang khai. Hwnkhe abono chwng bai chwngno simi uskani rwui. O chwng oro le chwng tokha, bolaro tabuk danga danga jesa phano nang thangkha, wanjwi Tipra phano nangkha, ba joto dhormiyo Musolman minority phano nangwi thangkha. Nwng nukya de bo age abo hai wngba. O jaga o tabuk kono Bijay Jamatia raja hinwi gosona khai tongnai bo. Aro thangwi thuruksa rok simi birudde simi andolon khai thuruksa rok proman se rwkhlai tongkha. Kintu tini Hindu wanjwi rok Bangladesh phainai rok bo kok sai saimaliya. Aro wanjwi ni sadhu sonnasi achukjak. Jang tao dhormo bitingo twi oro no nwng songmani abo khai o dhormo biting kose bini kuno noitik kwrwi omtwi noitik kwrwi borok rok bwrwi sindalok chwla motha ma bwrwi sikla tongo olo khe bwtharwi nwng sai de man. Abo wngkha jeta example khe bwrwi sindal rok olo ek loge no chwla khoroktham khorokbrwi bai ayang bai ayang bo choka chago olo khe se mecho chwla rok chwla olo khai bwthalai. Omo haino bo ayang bwchago ayang bwchago bini bo omo haino bwrwi sindal rokni jemon motha ma bwrwi bai choka chaki bini bo omo hai khe ayang bo sao kok thaisa ayang kok thaisa sao aboni bagwino bini o issue bai bini o choritro bini o dobok mwlam bai bo Tiprasa no jekunu somoyo tong soklai tabuk chwng chini Tiprasa no ang hojak khainai mansi. Borok no tini tanglai re phuila phano bo kwchang kwchang borok age 80 thang bangla bo Kolkata habwi kharwi tongo hinla se buma basong. Ba tabuk bo jesa ni phlang kalang jaga bo thangwi Shillong ba Kolkata phano bo jekunu jaga pha thang tongo rang puisa tongo. Yang ni Tiprasa rok khe sadharon khede khawar mano se wansa bai ma bai. Je mwsai mani ya khai thalik, bolong thalik, mikhon thalik sanai, muya thalik sanai, jatre por kosto mosto kamla kasla khai sanai borok khai jwngjal biriman khlainai. Ang bwkhaino ang Tiprasa rokno nini channel bisingtwi khoskai rina naima nwng je swngma nao kok tongmo se bini kuno noitik thik kwrwi, noitik thik kwrwi bai hwnkhe Bangla kok bai tongo. Sat gas, sat bar lora chora, kola gas mora. Mane thalik porjonto oro waisa oro khe sat bar kaisa hwnkhe thalik jeta haino berai rima thangmanai porjonto thwima thango so. Bini bo kuno issue thik kwrwi dophano omo hai khe leak khlai manya. Ang bono aboni bagwi saka chini justice naiwi, chini hani chini sason, chwng assembly seat se direct, chwng majority chini hao mano nangnai. Aboni proof document jotono tongo samani, ang bo sob somoi media no bisingtwi sai tongo. Ani government document tongo, jekono wanjwi Hindu rok phano phaisi lens khaithun. Tini Bangla hani 1947 ni simi Tabuk jora 2021 jora ba 2024 jora tini jora phainai phano kuno amendment o kwrwi, constitution amendment o bo borok manya, ebong kuno NRC ni borok bo kok khai manya. Engkha je baksa baksa NRC hinwi tabuk rajniti khaiwi aswk tongnai rok, aborok bongni jibon bwrang thangma NRC chalok khai manya. Tiprasa jodi no moron pan jodi thang kha sara prithibi no khnariwi chwng justice naio, tamo khe India bai hapmani pore foreign national, orthat Bangladeshi ni muti muti rok, borok kiri korong phaima tini borok rok phaikha India government no chwngno mai khe chini odhikar no, chini hano sason khomota chukti khaima, kendro chukti khaima no adole chwngno safeguard riyawi chwngno sokomor tanwi chwng sara biswa porjonto prochar khai khai sara prithibi ni borok no chini bai khanango. Omo hai khe chini borok rok andolon khai maya khaina muchung ya, aboni bagwi no ahai nogo tong tong Agartala o no huk khlai baikha bibhinno lama twi rang jesa kha, o jesa ang abo bono chajak maya. Engkhe bo tak dolsa tongo, tei dolsa tongo, bwsa. Acha sir, bwtwi bai. Acha sir, acha sir, tei kaisa swngmung no swngsinai, nwng je protekta kogono nwng je sao je agini CPM Congress ni amolo bo hingya hinwi je CPM rok bai compare khai khai sao je o jaga swngmung khe mo se nono nwng je obo hai khe CPM rok ni kok samani nono ki CPM party ha Congress party no hoite da ukulok tei nono support rok khlai tong tamo tamo wngwi nwng abo kok no CPM ni amalo gothona khainai bo abo chwng onek somoi sao CPM ni abo chokranto sama bo a somoi bo chwng bo TSF khlai tong saimano. CPM ama 1980 son danga ang nono song sai ba rom joma koro. Oi son danga o bo aphuru twi di o che chini je twi di ni je sammelan no. Aro chini je Rajmata ta kwthang tongo. Bo aphuru sanir klango TSF aro chini je sara Tripura naro songothon ni ko. Ang aphuru kwrwi phano jora saka bo aphuru seklangkha. Muitu soldi soldi khidi. Mo chini hasi. Borok oro phatam phaima chini bo abo hai khe niji saiklang thaka ba basani ulo khat tongkha borok. Emon ki bini bwsai chwra se MP wani wa thangjak. Thangwi parliament o ba Indira Gandhi ni malaiwi borok English mano, Hindi mano. Chini Tripura somosya no borok mungsa tisai maya bong thani kuno bokhorok buddhi brain toitho kwrwi. Oboni bagwi se ang sao. Eka aboni bagwi no tabuk chwng o raj poribar no jetodin iko kwbakha, tabuk nwng nainai di kami kami o bihik bwsai bwswk kalaima bangkha. Je o raj poribar Tipra Motha leader phaima pore, aro bini aro sason kwrwi, bini bwrwi kelenkari bwrwi khlai jete se promotion mano. Ari kelenkari kuno bare singkola phang kwrwi bini aro. Bini khe boni mon gora, boni jibo, bini bo nukjak kha samo kaisa. Bono ang bektigoto nang sanaiya. Onek kisu tongo aboni bagwi no. Tipra Mothani leader bo je chief leader tongmani, obo rajtantro wngwi Tiprasa rokno buka swnamwi tonmani, obono hoite chwng jotono Tiprasano ang koinai, nini channel bisingtwi. Nwng obono rina bagwi nini kunu dus kwrwi, ang ano phai swngtwi proshno khaithun. Aboni bagwi ang sao, o Tiprasa rokno omo hai khe osanti khlaiwi, bo tini Tipra Mothani, na, sorry, wngkha IPFT rok se hamya, hwnwi agi NC rok hamya, oro bo thangkha belai no 56 ta bwchanai, omo khe 43 ta bwchanai, Agartala phaikhe chup, hwnkhe ayang khe separate state sanai yang khe phaiya, ang aptwiya, written agreement maya sakmani hwnkhe bo tabuk Tiprasa accord, a je thokai ba accord o kwcham kwrwi aro twi tatai sotomni bagwi omo hai khe 1-14 tarikh o sara Tripura bo bon khain tongo. Ang nini bising nang se wai de wai Tiprasa rok koinai. Norok bini sara o bondo khaisidi, norok kichu manglak, ulta sasti manai. Eka tini Tripura o je 1980 son danga o, sampradayik danga phlanai sabo main mul hota sabo. Bong po raj poribar sabo. Abo ani kok ya. Abo ang several time o khna khe abo agi kubui gotona bo chwng ma sanai. Oro je ang tabuk ko sai mano. O je Lembusora bazar o se bo thwikhe bank o chakri khainai, Gramin Bank o. Pradip Debbarma no tanlai borok warai kok banglai mano oro bazar bon sakhe oro wansa kusu bang tongkha ba. Hanmung tongkha ba suro wansa rok Pradip Debbarma no tankha abo no hoi tise suru wngo. Ulo khe yang tani thebe ka thebe kok yaphang khe go ba gaphu to mobile rok kwrwi kwcham kwrwi ba. Hwnkhe bai bai bo bai bo khe sala khe kok bai kok sakha. Sabo tamo hwnkhe ko tinta ni muti phone thikhe phone. Ayang o muti tangkha phone, phone lai tei lai tei ayang o mandai soi khe hwnkhe ayang mandai bo tonglai malai liya hwnkhe dophano hamjak tongo hinwi hinlai man tanlai kha. Aphuru salni ongko khlai khai khoti khainai ma sabo chini borok no onek sotogun nosto wngkha. A somoyo Tripura, tabuk Tipra Mothani party ni buma bupha song borok kuno dino Tiprasa bai kok khe samani document o tong, jonogon jara bwchwi bura tongnai rok asisono jara neta netritwo khai tongnai chini bikarang khosong usung naitun kichu o Tiprasa bai bok kok khe sama kwrwi. A bagwi no omo hai khe je tabuk je raj poribar ni je amtwi khe chwng tonglaimani boni je tomung bai Tiprasa no thoke tongma sabo abo bino thokai raj bai le obo khe thokai ni raj se, omo sini borok dophani raja ya. Thokai raja thoke thoke oi Tiprasa yang sai ayang khe ble Biplab Deb song kok bai Manik Saha song kok bai khlaiyo. Yang Tiprasa no romwi nana bagwi abo hai khlaiwi iko tabuk omo khe issue khlaina rwgo. Borokni mo je tabuk 14 tarik movement khaina ma tobo illegal pura. A somoyo Tripura government chakla phuru jekono somoyo blockade khe road block khe kogwi mano. Bahai khe kok man male borok je aro Delhi o chukti khlai phuru, abo hai khe borok tai grievance bo phunu wngya, andolon khai maya, aro kuno borok protibad khai maya sajak tongo khe, joto bini obono somadhan khai khe, bokno amo kuno 6 mas ni limitation swijak kwrwi, ang aphuru no sai, oro kuno 6 mas kwrwi ang thani Bangla bai swijak, English swijak, tei Kokborok Roman bai swijak, joto porjonto copy tabuk tongo, ang tei tono sosong file khaiwi. To se kwrwi aro tamni abo hai khe Tiprasa thoki thani ba, tatal bai tatal khai abo hai khe. Bo sujok no ang, bono chaya samaya, bo songsodon thun, bo kubui kubui no uansuk thun. Chwng uansa, ang uansa birodhi saya, ang kono Muslim birodhi saya. Ani khai kok khai, o hani bwsaroni 184 jon rajani bongsoni bono khe chwng handala simi tono haida. O 184 jon rajani hano, bo niji o hano se claim khailai liya. ADC tei se Greater Tipraland no sai tongsu. Ento bo tini amo khailai liya. Ento bo ano satulno, bo ano satulno tini no phaidi. Nini document tei semene file nai legena. Supreme Court ni lawyer no kama rwtwi phaitun. Ang sama thika thing. Abo kwrwi phuru kai aphuru nwng tamo wngkha ano jelo daphun. Bharat birodhi wngkha khlai hwnwi, prochar khlai hwnwi ang bosin tongle. Ang sai tongma khe chengra doba. Tini nwng Bharat sarkar rok, tini nagorik rithun riyathun abo ang naina kok rwi bwle. Tini sara Tripura o tabuk je bebe je hari tongo. 32 lakh moto tabuk Bangladeshi Tripura tongo. O 32 lakh o Bangladeshi borok o Tripura hani malik wng tongmani abo legal Bharat ni bosok kwrwngjak rashtra songkha bo ain bai kwrwngjak ba kwrwngjak kwrwi. Amtwi khe sitwtwi siya, nuktwtwi nukya khe lama kwrwi tongma moso no osoi. O 2027 borok to tai biskhe abono kwrwngna bagwi wansarok bai dalal khlaiwi bagwi tabuk Pradyot dang ri riwi engo tonjakma se tei kisu kwrwi aswkno belai hambai. Nwng omo prochar khai di. Even tei nini o associate bondhu rokno phano channel se dati dati prochar phano nwng nongni je media channel dai ridi. Aswk kok hambai tei kwbang kunu kok swngrai. Tei, thik ase, sir, hambai. Hambai, hambai, belai hambai. Tei ridi nwng obo nini channel logo tei buini channel rodi. Thik ase.